Дьэ, оттон билигин саамай тыҥааһыннаах биир-бииргэ буолан турар ахсаан кэмигэр кыһыл муннуктан тустар Софрон Софронов диэчилэр бааргытты! Күөх муннуктан тустар Дьулустан Галачев диэчилэр! Дьэ, тураттан иһиттэххэ хаһы ыһыы тэбистэн, сүрдээх үчүгэй уолаттарга күүстэригэр күүс, уохтарыгар уох буолар диэххэ наада, уоннаттан көрөргүн курдук уолаттар туран хаалбакка, бэйэ-бэйэлэрин үтүөлээн тардыалаан, умса тардыалаан киирэн бардылар. Дьэ эрэ. Кыһыл муннуктан тустар Сафрон Сафронов бэйэтэ 1997 сыллаах төрүөх Российскай Федерация көҥүл тустууга уонна хапсаайга Саха Республикатын успуордун маастара бу түһүлгэҕэ строительнай диэн ырыынак чиэһин көмүскүү сылдьар, олорунуттан этэн аһарбытым курдук Мэҥэ Хаҥалас хамаандатын представителэ. Сафрон Сафронов 2016 сыллаахха онтон Роман Цыпандин түһүлгэтин Мэҥэ Хаҥаласка абсолютнай чөмпүйүөнэ буолан Саха Республикатын спордун маастарын нуорматын толорбута. Ол кэнниттэн оттон тэтимин ыһыктыбакка күн бүгүҥҥэ диэри ыарахан ыйааһыннаахтарга лидердар ахсааннарыгар сылдьар бөҕөс буолар Сафрон Сафронов. Икки тыһыынча сүүрбэккэ сыллаахха Намҥа ыытыллыбыт Российскай Федерация үтүөлээх маастара Петр Петрович Юмшанов бүтүн Россиятааҕы турнирын үрүҥ көмүс призера, быйылгы Александр Крылов бүтүн Россиятааҕы турнирын боруонса призера, быйылгы Николай Тарскай түһүлгэтин чөмпүйүөнэ, быйылгы нэһилиэнньэ олоҕор-дьаһаҕар куттал буох буолуутун хааччыйар судаарыстыбаннай кэмитиэт түһүлгэтин муҥутуур кыайыылааҕа, уонна быйыл Петр Алексеев сырдык иһигэр ыытыллар хамаанданан уонна биирдиилээн бастыыр иһин республика чемпионатын үрүҥ көмүс призера. Дьара, кинини удататтана күөх муннуктан көрөн кэбиһин Дьулустан Калачев. Дьулустан Калачев кэнниги кэмҥэ бука көрө-билэ истэ сылдьар буолуохтаахтар. Дьулустан Калачев оттон биһиги оттон ытыктыыр киһибит улуу тренер Дмитрий Петрович Коркин иитиллээччитэ Советский Союз спордун маастара Петр Николаевич Калачев сиэнэ Дьулустан Калачев хапсыһар. Дьара, дьара, мана тыҥаһыннаах түгэн үөскээн Кыһыл мунуктан тустар Сафрон Сафроновка биир баал, дьара Дьулустан Калачевтан билигин эппиэтинэһи ылынан хамаандатын туһугар туох баарын хаалларан киириэн наада. Бу Саха арена түһүлгэтэ буоларыгар YouTube каналга бөҕөстөрү кытары билсиһии буолбута, оннуттан сүрдээх үчүгэйдик этэн аһарбыта Дьулустан Калачев көрбүт истибит буоларыгар хас биирдии киһи бэйэтигэр кыыллаах ол гынан уһугуннарыан наада диэн. Ол Хас биирдии сөкүүндэ тыҥааһыннаах буолаарыгытына Дьэ, сөтөгүл Сафрон Сафронов диэчилэр бааргытта! Саакыл захлакын, сюда купа. Дьэ, Сафрон Сафронов систиир буолла, Дьулустан Калачев көмүскэниэ. Сама, сама. Николай Чөрөйөбүт, Чөрөйөбүт. Маннык түгэн оттон син биир буолар. Дьэ, Захват итаттагыста. Сытырхай, сытырхайтан сытырхай хапсыны буолара диэххэ наада. Манна ситиэххэ наада, Сафрон Сафронов. Дьэрэ. Уолтар сахалар дьэрэ. Хааланна. Дьэрэ уолтар биир биир уолаттара буолуо уолаттар хапсыылара. Дьэрэ. Хайалара эбитий? Хайаларынан биэрин бэҕэ болбуруга. Өссө төгүл. Дьэрэ. Маннык балаһыанньаҕа уолаттар биир мүнүүтэ тустуохтаахтар. Ол эрэн биир мүнүүтэ букайын буолбата буолуо. Дьэрэ. Көбүөр таһыгар кытабар таһаарда. Үс. Дьэ, судьуйа, сүрүн судьуйа столугар чугаһаан билигин Дьэ, манна. Бары маннаттан кыргый сыһа-халты хамсатыы буолбут. Билиҥҥи туругунан 2-0 ахсаанынан Софрон Софронов баһыйан иһэр. Бары биир балл диэри биир сэрэбии диэри кытары буккутуу буолбут. Ол курдук хапсыһыы түгэнигэр эмиэ буолар. Онон күндү көрөөччүлэр бука баҕастай күлгүтүгэр. Дьэрэ! Өссө төгүл саҕаланна. Билиҥҥи туругунан ахсаан 2-0-га Мэҥэ Хаҥалас командатын түмүктэрэ Софрон Софронов туһатыгар. Дьулустаан Калачев туругунан иһэр.